Położył się Dyzio na łące, przygląda się niebu błękitnemu i marzy. Jaka szkoda, że te obłoczki płynące nie są z waniliowego kremu. A te różowe, że to nie lody malinowe. A te złociste, pierzaste, że to nie stosy ciastek. I szkoda, że całe niebo nie jest tortu czekoladowego. Jaki piękny byłby wtedy świat, leżałbym sobie jak leżę, na tej murawie świeżej. Wyciągnąłbym tylko rękę i jadł, i jadł, i jadł.